Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Shi shanhte hpe n mut shang na shara law law nga ai, amu galaw ai ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, mam madu gaw, shi a nmut amu hta amu galaw na masha jashawn u ga, a hpyi nga mu. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte yawng hpe saw shaga nga ai. Karai Kasang a sasana magam lam hta galaw sa na shara ni grai dam lata nga ai. Amu shang galaw na masha ni mahtang n law la nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe lahkawng yep yep di nna, shi a nmut shara de sasana magam gun hpai na shangun dat nga ai. Dai ni nang ngai yawng hpe, ya ya nan Karai Kasang a mungga hkaw tsun kahkai na matu hte, masha law malaw, Hkristu a mungga na la nna, hkap la hkan sa lu hkra, ap nawng shakut shaja let, Karai a magam lam hta tatut gun hpai sa na matu, grai ra ahkyak nga ai. Dai Madu a magam hta tatut shanglawm gun hpai ni law htam wa hkra mung, kyu hpyi shakut nga ga law.